Kaitor bo nono chubana. Buino hamjakma tongkhe, Kaitor bo nono hamjakna. Buino khairokma tongkhe, Kaitor bo nono khairokna. Buino rwma tongkhe, Kaitor bo nono rwnai. Jisu sao hai hwnwi hamyani. Ani nukhung ma tamo wngkha. Ani ang phano thwima bagwi nai. Hwnwi khe kam ma choli lai kha ta. Tei khaini tangna bagwi. Borok sikip sip sikla hwnkhe ba. Nini aphai no bumung khai? Ani aphai bumung khai Bimon Debbarma. Tamo, tamo rok khai tongmani bagwi? Bagwi tamo khai no, sabo ba, wng tong, nogo kichu rok khaio, samung wngkhe tango. Amni ta. Hwnkhe bo bahai rok ma tongkha tini borok tini nini nukhungo hai chuba phaimani tini yak pholok rw phaimani ter din tana rang kwrwi o. O ma hai chuba tong no mankha ba ani nukhungo saijo mankha kisa wngkha. Ang bo tongphano rw ma chukya hwnkhe ba. Tangwi tangwi chai tong hwnkhe. O, nai tongnai lukurokno tamo kok kwcharo muchung. Tamoni nukhungo. Ani nukhung ma tini chuba phai bagwi ba ang ma belai belai kaham wngjak kha ta. O Tipra Motha hinwi khna mani ang aro bo khna o rio hinwi aro bo chukya no saijo khaio rio khna o. Ani nukhung tini saijo khai rwma bagwi ang belai belai khe kaham wngjak kha ta. Hwnkhe nini mung khe? Ani bumung khe Pulin Debbarma. Nini tam rok khai chajakmani nini? Ang bomni samung khaino chai tong ta. Nini family koi jona tong? Ani family chwng tin jona. O, nini okni phayung je tini swngchar yaga thanai norok bai tongo na? Ang bai tongo. Bo bai khe thinai bai char jona ta. Nong o para ni bumung? Sibai para. Okay, hambai. Ei, o, sabono chuba phai tamoni bagwi chubanani nangkha? O, chwng oro Sipai para o. Oro Bimol Debbarma thanai Roibani 9 tarik, 9ta somoi thwimani bagwi. Bong nukhungo chukya hinwi nai, chwngno norok kisa chubadi hinwi nai, borokni nokni borok chwngno samani bagwi. Aboni bagwino chwngbo baidota wngkha, chwng tini oro, iko district ni president bo tongo, hwnkhe iko block ni dui jona president tongo. Hwnkhe ang to advisor ni member Mamata Debbarma, hwnkhe chwng mono khwnalainai chwng chini o Motha thansa hwnwi nai chwng jokhon samung khai phailaimani bagwi chwng jotono no obtwi chukya hai borok rok wngkha chwng rutuk rutugwi nai chubalaio. Borokni nokni borok jodino chwngno chwng chukya norok kisa chubadi hinkhe chwng chubao. Aboni bagwi chwng tini phangya nangkha TWF song, chini oro Tipra Motha bo chini oro sohojogita, hwnkhe chwng Tipra Mothani bo bedek khainai chwng iko TWF ni chwng oro jara president, advisor ni wngwi nai, block ni wngwi nai chwng tini bongno chuba laikha chini je mantwi. Au, obo hai kaisa nukhung chukya no chwng chubana nango, chuba laikha hwnkhe se chwng jotono sujuk subida mano, karon obo wngkha kaisa bipod, bini samung khainani rang chukya wng tongma o chwng kwbangma rwi manya phano chini je mansak tini chwng oro chuba laikha, chwng block district ni khainai, chwng Durga Chaudhary, chwng wngkha district Agartala ni hoitengwi bo chwng Durga Chaudhary ni oro Sipai Para ni, hwnkhe oro chini tei kaisa TW ni, district ni president Nupur Debbarma bo tongo, chwng jotono mililaiwi sohojogita khainai, chwng somoi short ni bisingo no phaidi chwng kisa chuba lainai, chwng agini simi jokhon chubai phaikha chwng obo hai khe chubana nango hwnwi nai chwng tini je mansak bongno chuba laikha, aboni bagwi chwng tini oro phaiwi manwi yak laikha. O jaga ni bumung khe? Sipai Para. Nwng khe bo block ni, hwnkhe bo block ni under hwnkhe? Ang de, ang hwnkha hwnkhe Agartala block no kwlaikha ta. A jaga ni hai phano ang sara Tripura ni advisor ni member. Hwnkhe chwng jotono khna laikha hwnkhe je mansak chwng chuba laina hinwi agini simi ni kok rwlaima ba phaidi kubui no chwng o somoi kom ni bisingo phano chwng bongno joto nangmani rimaya phano chwng apatoto borokni o kaj khainani kisa phano chugui thu, borok samung khai man thu, naithok khai hinwi nai chwng aboni bagwi tini oro phailainai chuba lai phaikha. Okay, hambai.